פיין, אונז האלט מיר דא אין פרק כ"א. יעצט, נעכטן האבן מיר צוגעענדיגט, מ'האט מעורר געווען אז בעכט די ספר שמואל ווי ס'גייט די מעשה פרק נאך פרק האט זיך נעכטן געענדיגט. יעצט קומט פיר פרקים פון פון random זאכן. פון דא און ווייטער איז עס נישט נאר, סאו ס'איז דא איינער, איז אזוי, כ'וועל פשוט זאגן וויאזוי ס'איז צוטיילט. ערשט גייט שטיין א מעשה פון דוד מיט די גבעונים, א טראגעדיע פון א מעשה, וואס דאס איז וואס מ'גייט היינט לערנען. נאכדעם שטייט פיר קורצע מעשות, פיר קורצע פשוט'ע story ווי דוד המלך'ס גיבורים האבן געפייט מיט גרויסע פלישתי גיבורים, נאכדעם איז דא א גרויסע שירה, א ריזיגע גרויסע שירה פון דוד, און נאכדעם איז דא נאך אפאר מעשות וועגן דוד המלך'ס גרויסע גיבורים, און א ליסט פון די נעמען פון די אלע גיבורים פון דוד, און נאכדעם שטייט א גאנצע מעשה וועגן א מגיפה וואס איז געווען אין כלל ישראל, סאו עס גייט אזוי, ס'איז דא א רעב אין אנהייב איז דא א רעב, נאכדעם א מעשה וועגן די גיבורים, א שירה, גיבורים, מיט א מגיפה. דאס איז די אויסשטעל. יעצט ס'איז נישט געשען סוף ימיו פון דוד אלע זאכן, ס'איז געשען לכאורה דורכאויס די תקופה פון דוד. ס'איז געשריבן געווארן מורא'דיג פארנעפלט, כ'מיין ס'נישטא קיין איין זאך וואס שטייט פון יעצט ביז סוף ספר וואס איז קלאר בכלל. meaning, חוץ אפשר די מעשה צום סוף פון די מגיפה. אבער ביז דארט, כ'זאג דיר ס'איז פשוט שווער צו פארשטיין. איינס ס'איז שווער צו פארשטיין, צוויי ס'איז שווער געשריבן, און ס'איז דא שווערע שאלות, וואס מ'גייט היינט לערנען, מ'וועט זען, מ'וועט שוין זען היינט. על כל פנים לאמיר זען, ויהי רעב בימי דוד שלש שנים, שנה אחר שנה ויבקש דוד את פני השם. ערגעץ אין די תקופה פון דוד'ס מלכות איז געווען א רעב פאר דריי יאר, יעצט א רעב פאר דריי יאר, יאר נאך יאר, דאס מיינט אז א הונגער אין יענע צייטן ווי די import איז נישט מורא'דיג און ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועגן פון איינפלאנצן זאכן נישט דא קיין וואסער, מיינט אז ריזיגע פערסענט פון די society שטארבט, ס'איז דא מגיפות, ס'איז דא הונגער, ס'איז א ביטערע מצב, יא ס'איז נישט, מ'קען זיך נישט פארשטעלן היינט וואס דאס מיינט א הונגער. על כל פנים, ויבקש דוד את פני השם, מסתם, פשטות, דוד האט געמאכט א גרויס חשבון הנפש פארדעם, ער האט זיכער געמאכט אז אלץ איז געווען בסדר, meaning ס'דא די רעגולער זאכן וואס כלל ישראל איז נכשל אין עבודה זרה, און אין corruption, whatever איז, obviously ער האט געזען אז ס'איז נישט געווען עפעס אנדערש, איז ער האט געהויבן הענט. דא מוז עפעס זיין א סיבה פאר די רעב וואס איז beyond מיין קאנטראל. ויבקש את פני השם, ער האט געפרעגט לכאורה א נביא, וואס דאס איז, אורים ותומים, א נביא. ויאמר השם, האט דער אייבערשטער אים צוריק געענטפערט אזוי, אל שאול ואל בית הדמים אשר המית את הגבעונים. דאס קומט וועגן שאול און די בית הדמים וואס שאול האט געהאט, די בלוטיגע, עס האט געגאסן אסאך בלוט, ווייל שאול האט געהארגעט די גבעונים. יעצט, ווער זענען די גבעונים? די גבעונים זענען כנענים. אונז גיימיר זען באלד די מעשה אין יהושע פרק ט', אבער basically די גבעונים זענען כנענים. מ'גייט באלד מעיין זיין אין די מעשה וואס איז געשען דארט, אבער שאול האט זיי געהארגעט. פארוואס האט זיי שאול געהארגעט? כ'ווייס נישט. ווען האט זיי שאול געהארגעט? כ'ווייס אויך נישט. איז עס געווען א עבירה אז שאול האט זיי געהארגעט? כ'ווייס נישט. איך ווייס גארנישט. איך ווייס נישט גארנישט, דאס איז מיין פראבלעם. דאס איז נישט מיין fault, דאס איז די information וואס איך האב באקומען. קוק, דו גייסט זען, איז באלד גיימער, מען גייט פרובירן צו מאכן אביסל sense, איז לאמיר זען. ויקרא המלך לגבעונים ויאמר אליהם, איז יעצט ווייס איך, איין זאך ווייס איך יא, די רעב איז דא ווייל ס'איז דא א חרון אף אין הימל, ווייל די גבעונים האבן א קפידה אויף שאול. okay? די גבעונים זענען גוים וואס וואוינען אין ארץ ישראל, באלד גייט מען פארשטיין די situation מיט די גבעונים. אבער די גבעונים זענען גוים, ניין, א שטאט פון גוים. שאול איז שוין לאנג נישט דא. שאול איז שוין לאנג נישט דא, דאס איז נאך א זאך וואס איך ווייס נישט. דו ווילסט טשעפענען דאס, מאך עס בחיי שאול. פארוואס דארף דוד יעצט suffer ן, אדער פארוואס דארף כלל ישראל suffer ן בחיי דוד וועגן דעם? ס'שטייט נישט קיין ערגעץ אין נביא, קענסט זוכן ווי אזוי, שטייט נישט אין נביא. ניין נישט דאס, ווער איז געקומען דעמאלטס ביי שאול? נישט די גבעונים זענען געקומען און געהארגעט וועם? געהארגעט דעם. איז איך האב דעמאלטס געזאגט אז ס'קען זיין זיי זענען די גבעונים. ווער האט געהארגעט איש בושת? איש בושת. איז ס'קען זיין איש בושת, קען זיין עס איז איך האב געמאכט, פיין, לאמיר גיין דארט אין א זייט, פיין. גוט אויסגעהערט. יא, גוט אויסגעהערט משה. איז לאמיר גיין. איז פיין, איז די חרון אף איז ווייל די גבעונים האבן א קפידה, לאמיר רופן די גבעונים, לאמיר זען וואס גייט, מ'קען זיי אפשר געבן געלט, מ'קען זיי געבן כבוד, מ'קען וואס, לאמיר, אפשר קען מען זיי עפעס געבן, און זיי זאלן זיך בארואיגן. ויקרא המלך לגבעונים ויאמר אליהם, האט זיי געזאגט אז כ'פארשטיי צו וועגן אים, יעצט די נביא וויל קען אפילו נישט אויסרעדן, די גבעונים זענען דאך אזעלכע רשעים, אז די נביא, איז א מורא'דיגע statement, אז די נביא דא מאכט א statement אז די עולם זאל וויסן. והגבעונים לא בבני ישראל המה, זענען נישט קיין אידן, ווייל אידן טוהן נישט וואס די גבעונים האבן געטוהן. כי אם מיתר האמורי, זענען געווען סתם די איבריגע פון די כנענים וואס זענען איבערגעבליבן די אמורי, וואס זענען איבערגעבליבן מיט די אידן האבן איבערגענומען ארץ ישראל, און פארוואס זענען האט מען זיי נישט געהארגעט? ווייל די בני ישראל נשבעו להם, ווייל כלל ישראל האט געשוואוירן פאר זיי מען גייט זיי נישט הרג'נען. לאמיר זען די מעשה, ויבקש שאול הכותם בקנאותו לבני ישראל ויהודה, שאול האט געמאכט א געוויסע קנאות, וואס ס'איז? כ'ווייס נישט. יעצט, ס'איז געווען א געוויסע קנאות וואס דוד וואס שאול האט געהאט פאר ישראל און יהודה, און דאס האט involved הרג'נען די גבעונים. יעצט, אונז, okay, איך מיין אפשר איז כדאי, פשוט פאר איין מינוט, מישט אויף יהושע פרק ט'. זאל אביסל פארשטיין די מעשה. פרק ט' פסוק ג'. ביז ווי גייט מען קוקן דאס? מען גייט האלטן אין איין skip ן. ויושבי גבעון, דא למטה עס? פרק ט' פסוק ג'? כ'ווייס נישט. ויושבי גבעון שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולעי, אז יהושע האט אויסגע'שחט'ן דארט אלע גוים דארט אין יריחו און אין עי, ויעשו גם המה בערמה האבן זיי געטון א שטיק, א קלוג, זיי האבן געהאט א, זיי האבן אויסגעפאפט די סיסטעם, וואס האבן זיי געטון, וילכו ויצטערו, זיי האבן זיך פארשנעלט, ויקחו שקים בלים, זיי האבן גענומען צעריסענע קליידער, לחמוריהם, פאר די, נישט קליידער, פאר די חמורים, זאל זיין אויסגעריבן, זאל זען, אויסזען אלט, ונודות יין בלים, און אויסגעריבענע פעסער וויין, און מבוקעים צעשפאלטן און מצוררים און צוגעבינדן, ונעלות בלות און מתולעות ברגליהם, און patched, אויסגעריבענע געפעטשטע שיך האבן זיי געלייגט אויף זייערע פיס. דאס איז ווען יהושע, גלייך ווען יהושע איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל. דאס איז געווען פאר שמואל? יא, וואס פאר שמואל? דאס איז 300 יאר פאר שמואל. בסדר, דאס איז א גוטע קשיא. און הער, הער די מעשה. זיי האבן זיך אנגעטון צעריסענע קליידער, אויסגעריבענע שיך, שמלות בלות עליהם, וכל לחם צידם יבש היה נקודים, זיי האבן גענומען געפינטלטע ברויט, וואס מיינט געפינטלטע ברויט? האסט אמאל געפינטלטע ברויט? ניין? ס'הייסט moldy ברויט, יא, זיי האבן גענומען moldy ברויט. נישט multigrain, ניין. moldy ברויט האבן זיי גענומען, און ס'איז זיין moldy. וואס איז די point? וואס האבן זיי געוואלט? זיי האבן געוואלט געבן א image אז זיי קומען דא פון עפעס א שרעקליכע ווייטע פלאץ. נו, וילכו אל יהושע אל המחנה הגלגל, זיי קומען אן צו יהושע, דאס איז ממש גלייך ווען מ'איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל. ויאמרו אליו ואל איש ישראל, זיי האבן געזאגט פאר די עולם וואס איז דארט געווען, מארץ רחוקה באנו, אונז קומען פון א ווייטע פלאץ, ואתה הכית לנו ברית, אונז זעמיר דא געקומען, אונז וויל מיר ווערן allies, אונז קומען פון עפעס א ווייטע kingdom, אונז וויל מיר זיין allies מיט ענק, ויאמרו איש ישראל אל החוי, האבן זיי געזאגט, אולי בקרבי אתה יושב, ואיך אכרות לך ברית, ווי קען איך, אפשר ביסטו פון די חברה פון דא, די מענטשן, מען רופט זיי החוי יעצט, ויאמרו אל יהושע עבדיך אנחנו, אונז זעמיר עבדים, ויאמרו אליהם יהושע מי אתם, מאין תבואו, ווי קומען ענק פון, ויאמרו אליו מארץ רחוקה מאוד באו עבדיך, לשם השם אלהיך, אונז האבן, כי שמענו שמעה, אונז האבן געהערט אלץ וואס די אייבערשטער האט געטון, ואת כל אשר עשה במצרים, ואת כל אשר עשה לשני האמורי, לשמי אריאל, לסיחון, לעוג, עשתרות, ויאמרו אלינו זקנינו, און די elders פון אונזערע פלאץ ווי אונז קומען פון, וכל יושבי ארצינו, די גאנצע האבן געזאגט לאמור, קחו בידכם צידה לדרך, נעמטס עפעס צו עסן, ולכו לקראתם, גייטס צו די אידן דארט, ואמרתם אליהם, עבדיכם אנחנו ואתה כרות לנו ברית, אונז וויל מיר האבן א חלק אין די אייבערשטער, אונז וויל מיר א חלק אין ענק society, אונז וויל מיר ענק join ען, אונז וויל מיר ווערן א חלק פון ענק, אונז קומען פון זייער זייער ווייט, נו שייכות, נישט ערגעץ דא, כאילו נאנט, קוק, קוק ווי moldy אונזער ברויט איז, קוק ווי אויסגעריבן אונזער שיך זענען, ווען אונז האבן, זאגט ער, זה לחמנו חמץ תיעדנו נושא בבטני באמצע סיני ללכת עליכם, די ברויט איז געווען הייס ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון דערהיים, ס'איז געווען פריש, ס'איז געווען פרישע הייסע ברויט, קוק עס יעצט אן, ואתו יבש והיו נקודים, ס'איז moldy, ס'מוז זיין אזא שרעקליכע לאנגע צייט. ואלה נודות יין אשר מלאיני, און די נודות וואס זעהן אויס אויסגעריבן זעהט אויס צוואנציג דרייסיג פערציג יאר אלט, חדשים, ס'איז געווען ניי, והנה התבקעו, קוק ווי אויסגעשפאלטן און אלט ס'איז, ואלה שלמותינו נעלינו בלים רעוא דרך מאוד, קוק ווי אויסגעריבן, קוק אויף אונזער שיך, קוק אויף אונזערע קליידער, ממש אונז זעמיר, קוק ווי convincing אונז זעמיר מורא'דיג ווייט אוועק פון, נו, ויקחו אנשים מצידם, את פי השם לא שאלו. כלל ישראל האט גענומען whatever די מענטשן האבן זיי געאפערט, זיי האבן נישט געפרעגט, זיי האבן נישט געפרעגט די אורים ותומים, זיי האבן געמאכט א גרויסע mistake, זיי וואלטן געדארפט פרעגן יהושע און די זקנים וואלטן געדארפט פרעגן פארדעם וואס מען זאל טון, זאל מען מאכן א ברית מיט די מענטשן אדער נישט, זיי האבן נישט געפרעגט. ויעש להם יהושע שלום, ויכרת להם ברית לחיות, האט מען געמאכט א ברית אז ער גייט זיי לאזן לעבן, וישבעו, keyword וישבעו להם, און זיי געשוואוירן, נשיאי העדה. וואס איז יעצט געשען? ויהי מקצה שלושת ימים אחרי שכרתו להם ברית וישמעו כי קרובים הם אליו ובקרבם יושבים כלל ישראל האט אויסגעפונען וואס איז דא געשען ויסעו בני ישראל ויבואו עריהם ביום השלישי ועריהם גבעון כלל ישראל איז זיי נאכגעפאלן און געגאנגען קיין גבעון והכפירה ובארות. בארות, בארותים, זיי זענען חברה וואס האבן געהארגעט איש בושת, וקרית יערים, ולא הכו בני ישראל, כלל ישראל זיי נישט געקענט הרג'נען, פארוואס? כי נשבעו להם נשיאי העדה בהשם אלהי ישראל. און וואס האט די פאלק געזאגט? וילונו כל העדה על הנשיאים ויאמרו, איז די פאלק איז געווען ברוגז, פארוואס איז די פאלק געווען ברוגז? ווייל מ'האט אונז אויסגעפאפט! וואס איז מין שבועה איז דאס? די שבועה איז חל? די חברה האבן דא געשפילט א game, זיי האבן געמאכט ליצנות פון אונז. איז די פאלק האט געטענה'ט, הרג' אויס די גאנצע שטאט, וואס ביסטו ביסטו שולדיג פאר די פאפערס? וואס ביסטו שולדיג? למעשה ויאמרו כל הנשיאים אל כל העדה, אנחנו נשבענו להם בה' אלהי ישראל, מען קען גארנישט טון, ועתה לא נוכל לגוע בהם, ס'איז דא השם השם. למעשה אונז וויל מען זיי הרג'נען. אבער ס'איז דא דא עפעס וואס וועגט איבער אלעס און דאס איז א שבועה בשם השם. דארפסט פארשטיין, ווען דו מאכסט ווען דו מאכסט א שבועה צו א גוי בשם השם, האסטו געלייגט די אייבערשטער אויף די scale. און די אייבערשטער, נישט דא גארנישט, דו ביסט stuck. ווייל ס'איז דא א מצוה, און דער רמב ם רעכנט זיך פון די ערשטע מצוות אין ספר המצוות, און דאס איז בשמו תשבע. יא, יעדער ווייסט א שבועה איז די ערגסטע זאך אין די וועלט, right? א שבועה איז א מורא'דיגע שרעקעדיגע זאך. יעצט, וועגן דעם היינט שווערט מען נישט, אמאל פלעגט מען שווערן, ביז עטליכע יאר פארן קריג, מען פלעגט שווערן אין בית דין שבועות, ס'הייסט נישט שבועות, מ'האט במקצת, מען פלעגט שווערן שבועות, היינט שווערט מען גארנישט, נישטא אזא שבועה. פארוואס מענטשן ציטערן, מען האט מורא א שבועה מענטשן גייען שטארבן. און ס'איז טאקע א שבועה איז מורא'דיג ערנסט, מצד שני אבער א שבועה איז ובשמו תשבע, ס'איז א גרויסע מצוה, פארוואס? די וואכעדיגע פרשה לא תשא שם אליך לשווא, כי לא ינקה. ס'איז מורא'דיג חמור, ס'איז חמור ווייל דו לייגסט אראפ די אייבערשטער ווען דו מישט אריין, נישט אזוי, ווען דו cheat סט אין ביזנעס, איז א עוולה וואס דו טוסט, א געפערליכע עוולה, זאלסט נישט טון. אבער ווען דו ברענגסט אריין די אייבערשטער אין די picture, און דו cheat סט דעמאלטס, איז פשט אז די אייבערשטער, די אייבערשטער מיינט ביי דיך גארנישט. און ממילא די די גרעסטע קידוש השם וואס א מענטש קען טון איז, ער זאגט הער מיך אויס, איך שווער בשם השם, און דו פארשטייסט ווי ערענסט ס'איז, און דו זאגסט okay, האסט געשוואוירען בשם השם, דאס מיינט אז דו קענסט שוין קיין ליגנט. דאס איז די גרעסטע קידוש השם, ווייל דאס שטעלט אוועק אז די most אמת'דיגע זאך אין די וועלט, די most untouchable truth איז די אייבערשטער'ס existence, און ווען מען רעדט פון דעם, דאס טשעפעט מען נישט. דאס טענה'ן די נשיאים, די נשיאים טענה'ן ס'קען זיין עס קען זיין אסאך זאכן, מען האט דא געשוואוירן בשם השם, that's it, ס'גייט נישט צוריק. יעצט, ויאמרו כל הנשיאים אל כל העדה, אנחנו נשבענו בשם השם, זאת נעשה להם, והכי אותם ולא יהיה לנו קץ ועל השבועה אשר נשבענו להם, וואס וועט מען טון, ויאמרו להם הנשיאים, מען וועט זיי מאכן וואסער טרעגערס. פיין. ויקרא להם יהושע, יהושע האט זיי גערופן, און יהושע האט זיי געשאלטן, און געפערליך, יהושע האט זיי געפערליך געשאלטן, אבער too bad האט גארנישט קענען טון וועגן דעם, יעצט קענסטו צוריק, יעצט לאמיר צוריק גיין צו שמואל. וואס הייסט דאס וואסער טרעגערס? עבדים כאילו, זיי גייען זיי. יא, מ'האט זיי געמאכט ביליגע מענטשן. על כל פנים, לאמיר יעצט צוריק גיין צו ווי אונז האלטן דא. איז דאס איז די background ווער די מנוולים זענען. על כל פנים. פשטות וואס איז געשען איז מען דארף פארשטיין שאול איז אנגעקומען, אונז געדענקט מען נעבעך שאול פון נאך די tragic downfall, אבער לאמיר צוריק גיין, שאול האט געהאט א תקופה ווי ער האט לוחם געווען מיט עמלק, און ער האט לוחם געווען מיט די פלישתים, און ער האט געהאט גרויסע מלחמות, ער האט לוחם געווען מיט יבש גלעד, מיט מיט נחש העמוני, ער איז געווען successful אין זיינע מלחמות. און שאול איז געווען בחיר השם, שאול איז געווען דער גרויסער נביא און ער האט מצליח געווען און דער קעניג, און ער האט געהאט שמואל הנביא און ער האט מצליח געווען, עס איז געווען מורא'דיג, און דעמאלטס האט ער אויסגעהארגעט אלע אויבי ידעוני פון ארץ ישראל, אלע כישוף מאכערס האט ער אויסגעהארגעט, so שאול האט געטון אסאך, ער האט געזוכט אויסצו clean ען ארץ ישראל פון אלע garbage, יא, אלס א אחריות פון די ערשטע אידישע קעניג. יעצט, איין זאך וואס איז געווען א דארן אין אויג פאר כלל ישראל די גאנצע תקופה פון כיבוש הארץ ביז יעצט איז געווען אז ס'וואר דא דא א גאנצע society פון fake ע גרים פון גוים וואס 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 האבן אויסגעפאפט כלל ישראל, כלל ישראל איז מסתם געווען מורא'דיג resentful צו זיי, זיי לכאורה in turn זענען נישט געווען מורא'דיג kind צו כלל ישראל אויך נישט, שאול האט אפגעמאכט ויקנא למען כלל ישראל'ס טובה. זיי אויסגעהארגעט. האט זיי אויסגעהארגעט און זיי נישט געקענט אויסהארגענען, האט ער זיי נאכגעלאפן ביז ער האט געקענט אויסהארגענען געוויסע חלקים פון זייער society. דאס פשטות, אויב אונז דארפן אריינפילן די blanks, דאס איז די blanks וואס מען דארף דא אריינפילן. יעצט שאול כשלעצמו לכאורה, צו ער טוט א wrong זאך? יא. ווייל סוף כל סוף, ער האט עובר געווען אויף א שבועה בשם השם. אבער טוט ער עפעס א wrong זאך אלס עבירה? ניין, ער טוט א גרויסע מצוה בעצם. Again, דאס קען זיין א חלק פון שאול'ס מצוות עבירות זיין, יא ווייל אפילו שאול'ס גרעסטע עבירות זענען מצוות, אז ער האט געוואלט ברענגן די בהמות צו שעכטן, בקיצור, ס'קען זיין שאול האט געמאכט א גרויסע טעות, אפשר יא אפשר נישט, יא, די נקודה איז אבער, פשטות די עוולה דא איז געווען אז שאול האט עובר געווען אויף די שבועה בשם השם. יעצט אונז פארשטיי מיר שאול, אבער אונז דארף מיר אויך פארשטיין די חרון אף אויף עובר זיין אויף שבועת בשם השם. איז דאס איז די background. איז יעצט לאמיר אנהייבן נאכאמאל. וואס איז יעצט ביי דוד? וואס איז יעצט געשען? ס'איז א גוטע שאלה, אפשר איז דאס קלארער ווען סוף פון די מעשה. ויקרא המלך לגבעונים ויאמר אליהם, stop, parentheses, והגבעונים לא מבני ישראל הם זענען נישט קיין אידן כי אם יתר האמורי, בני ישראל נשבו להם ויבקש שאול להכותם בקנאותם לבני ישראל ויהודה. ויאמר דוד אל הגבעונים מה אעשה לכם ובמה אכפר. וואס קען מען טון און וואס קען מען אפווישן די עבירה, וואס קען מען מכפר זיין די עבירה, וברכו את נחלת השם. הא? דאס איז שוין דוד, דאס איז שוין צוויי דורות שפעטער. ניין, נאכאמאל, די גבעונים וואס האבן געסאפערט פון שאול זענען געווען זייערע טאטעס. דוד איז איין מלך נאך שאול, שאול איז געווען קעניג דרייסיג יאר צוריק. איז איז דוד פרעגט וואס קען איך טון און ס'וועט ענק קענען מסכים זיין און ס'וועט ווערן בעסער. ויאמרו לו הגבעונים, אין לנו כסף וזהב משאול ומביתו. אונז דארף מען נישט קיין כסף וזהב פון שאול און פון מביתו. ואין לנו איש להמית בישראל, אונז זוכן מיר נישט צו הרג'נען קיינעם, אונז זוכן מיר גארנישט. ויאמר מה אתם אומרים אעשה לכם? זאג מיר יא, וואס ווילסטו יא? ויאמרו אל המלך, האיש אשר כלאנו, דער מענטש וואס האט אונז געהארגעט, ואשר דימה לנו, וואס דאס האט ער אונז געוואלט טון, נשמדנו, וואס וועגן וואס ער האט געטון איז נשמדנו מתייצב בכל גבול ישראל, וועגן וואס ער האט אונז געטון האבן אונז נישט געקענט עקזיסטן אין גאנץ ארץ ישראל. יתן לנו שבעה אנשים מבניו, דער מענטש, דאס וויל מען אפילו נישט זאגן זיין נאמען, אונז קען מען באלד זאגן זיין נאמען, דער מענטש וואס האט אונז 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 און disenfranchised, וואס ער האט אונז, וועגן אים האבן אונז געדארפט לויפן און מען האט אונז אפגעהארגעט און האט נשמדנו מתייצב בכל גבול ישראל, דער מענטש, איך וויל זיבן פון זיינע קינדער, והוקענום, איך וויל זיי הענגען, להשם, לשם השם, זעט זיך אויס מכפר צו זיין אויף די בזיון פון די שבועה בשם השם, בגבעת שאול, דארט אין גבעת שאול אין זיין הויפט שטאט, בגבעת שאול בחיר השם. יא? וואס זאגן זיי? וואס ווילן זיי? זיי ווילן נישט קיין געלט, זיי ווילן נישט, זיי ווילן איין זאך, זיי ווילן שאול, זיבן פון שאול'ס קינדער, אויפהענגען, הרג'נען אלס נקמה. אן דעם בין איך נישט מוחל. רבי איך בין נישט מוחל האסטו א הונגער. איז דוד האט נישט קיין ברירה. ווייל די נביא האט אים געזאגט צו גיין רעדן מיט די גבעונים. און די גבעונים זאגן אים דאס, וואס קען ער טון? וואס וויל ער טון? איז איך פארשטיי דוד. איז דוד זאגט ויאמר דוד ויאמר המלך אני אתן. וואס זאל איך טון? ער מוז. וואס זאל ער טון? פונקט וואס זיי ווילן דאס דארף ער זיי געבן? און די נביא, נאכאמאל, ער האט גע, ס'איז דא דא א רעב, ס'איז דא דא א רעב. די זעלבע זאך ווי נעכטן ווי די שטאט ווי ארויסגעגעבן די איין מענטש פאר די פאר גאנץ זיבן מענטשן פאר גאנץ כלל ישראל דארף נישט ווערן איין מענטש פאר די גאנצע שטאט. נעכטן נאך און אויך, ס'איז אביסל דומה צו דעם. די שאלה איז אזוי, שאול האט געטון א עבירה לכאורה, יעצט צו ס'איז די ערגסטע עבירה, יעצט קענענדיג די גבעונים, איך וואלט עס אויך געטון, יא? מיר זעסט דאך וואס עקלדיג, מיר זענען געפערליכע מענטשן. און פארקערט, דער נביא רעדט אויס, ווייל חזל זאגן אז וועגן דעם רעדט עס דער נביא אויס, ווייל די גבעונים לא לבני ישראל המה זאגן חזל, ווייל א איד, א איד האט נישט די מידה אין זיך, א איד איז נישט קיין אכזר. זאגן געב מיך יענעם זיבן קינדער און איך וועל אים הרג'נען אן דעם בין איך נישט מוחל, א איד האט נישט דאס אין זיך, דאס איז קוק אין רשי ברענגט עס, דוד האט גוזר געווען אויף זיי, פארוואס ביישנים גומלי חסדים רחמנים, איינער וואס איז נישט קיין רחמן איז לא מבני ישראל המה. איז כלל ישראל איז, אבער דוד האט נישט קיין ברירה, די שאלה איז וואס זענען זיי שולדיג? איז א גרויסע שאלה, וואס זענען זיי שולדיג? לאמיר זאגן שאול האט טאקע געזינדיגט, וואס זענען זיינע קינדער שולדיג? למעשה אין תנך זעט מען אז דער יסוד אז קינדער זענען נישט שולדיג פאר זייער טאטע'ס עבירות איז בעצם בעיקר א בית דין'דיגע הלכה, number one, meaning מ'גייט נישט הרג'ענען א קינד פאר זיין טאטע'ס עבירות, בנים לא יומתו על אבות ואבות לא יומתו על בנים, אבער ס'איז דא א קאנצעפט פון די וואכעדיגע פרשה, וואס שטייט? לא תשא שם אליך לשווא, אה שטייט ממש אויף דעם, אויף לא תשא שם אליך לשווא, אויף דעם שטייט עס, לא תשא שם אליך לשווא, כי לא ינקה לשווא, ניין שטייט נישט, נאך א דא, וואס שטייט? לאמיר ליינען די דריטע פערדע דיברות, וואס שטייט דארט? יעדע איד וואלט עס געמעגט קענען אויסעווענדיג, דאס אבער נישט, שטייט אזוי. שטייט אויף איין דיבור פריער, שטייט אויף עבודה זרה, כי אנכי ה' אלקיך אל קנא פוקד עון אבות על בנים על בניהם על שלשים ועל רבעים לשונאי. יא? אז וואס מיינט דאס? אל קנא פוקד עוון אבות על בנים. אז דער אייבערשטער צאלט יא צוריק. לשונאו. פאר זיינע שונאים צאלט ער צוריק. א צייט איידער די, איך ווייס, חזל זאגן אז ס'מיינט נאר אויב די בנים זענען אויך מעשה אבותיהם בידיהם. ס'איז נישט אזוי פשוט. ס'איז דא מנהג אזוי. יעצט שלעכטע איז נאר דריי פיר דורות, גוטע איז טויזענטער דורות. חסד זעט מען עד היום הזה, אונז דאווענען נאך בזכות די עקידה. א חסד וואס א מענטש טוט, די אייבערשטער געדענקט עס לנצח נצחים. אבער די ערשטע פאר דורות געדענקט די אייבערשטער. פשט א מענטש, א משפחה טראגט אויף זיך א געוויסע אחריות. ס'איז א קאנצעפט וואס מ'טרעפט אין תנך אסאך, מ'טרעפט עס אין חזל אסאך. איין קליינע פיצי דוגמא איז די עשרת די עשרה הרוגי מלכות זאגן חזל זיי קומען וועגן מכירת יוסף. דאס האט איינס מיטן צווייטן. דו זעסט א געוויסע קאנצעפט. יעצט, כ'האב פארענטפערט איין שווערע זאך מיט נאך א שווערע זאך, ווייל יענץ איז סתם א שווערע פרשה. אבער אבער על כל פנים, ס'איז דא דער קאנצעפט. so, שאול'ס קינדער טראגן א געוויסע אחריות אויף די מעשה. אזוי מוז מען זאגן. so דוד האט נישט קיין ברירה, again, דוד איז דא געשטופט צום וואנט, וואס דארף ער טון? ער מוז זיי פאלגן. פיין, ויחמל המלך על מפיבושת, דוד, אמאל קומט ארויס א שיינע זאך, דוד האט דאך א שבועה מיט יונתן, אז ער גייט אים וואטשן זיינע קינדער, so דוד ווען ער האט זיי געגעבן זיבן מענטשן האט ער נישט געגעבן מפיבושת, ווייל ער האט א שבועה מיט יונתן, און עס איז א געוויסע meaning, מען גייט דא מתקן זיין א איינער וואס האט נשבע געווען בשם השם, קענסט עס נישט טון דורכן עובר זיין אויף א שבועה בשם השם. דוד האט דאך אויך א שבועה בשם השם אז ער גייט נישט טשעפענען יונתן'ס קינדער, און ממילא מפיבושת דארף ער save ן. איז ויחמל המלך מפיבושת בן יונתן בן שאול על שבועת השם אשר בינותם, בין דוד ובין יונתן בן יונתן בן שאול. ויקח המלך את שני בני רצפה בת איה אשר ילדה לשאול, די צוויי זין פון רצפה בת איה, רצפה בת איה איז געווען די פילגש פון דוד, פון שאול, גענומען אירע צוויי זין את ארמוני ואת מפיבושת, ואת חמשת בני מיכל בת שאול הילדה לעדריאל בן ברזילי המחולתי, און מיכל אדער מירב, more accurately, מירב איז געווען די שוועסטער פון מיכל, איז חזל זאגן מיכל האט איר אויפגעצויגן וועגן דעם הייסן זיי אויף איר נאמען. על כל פנים. ניין, א אנדערע מפיבושת, מפיבושת בן רצפה, נישט נישט מפיבושת די, רצפה איז געווען א איז געווען א פילגש, נישט נישט ניין א האלבע ברודער, א ברודער פון א טאטע. וואס? יא, פון אנדערע מאמע ווארשיינליך. מיכל איז געווען דוד'ס ווייב פאר ווייל. יא, אבער דער מיכל, ס'קען נישט זיין ווייל דער נביא זאגט אין אנהייב אז מירב איז געווען חתונה איז געווען חתונה געהאט צו עדריאל בן ברזילי המחולתי. און ממילא מ'מוז זאגן דא אז מ'דארף זאגן מירב. ניין ניין ניין, מ'דארף זאגן מירב אנשטאטס מיכל. פארוואס שטייט מיכל? קשיא. מ'דארף מען א תירוץ אויף דעם. אבער כמובן מ'רעדט פון מירב'ס קינדער. ויתנם ביד הגבעונים ויקיאם בהר לפני ה' ויפלו שבעתם יחדיו. זענען אלע געשטארבן צוזאמען, והמה הומתו בימי קציר בראשונה, תחילת, בתחילת קציר שעורים. זיי זענען געשטארבן אין אנהייב פון basically פסח צייט. וויפיל מאל שטייט די ווארט שבע דא דערווייל? אדער מצד שבועה אדער מצד די ווארט זיבן. וויפיל שטייט? נשבעו. איין מינוט, שבעה אנשים, שבועת השם, שבעתם, איין מינוט. ניין, דא שטייט נאר פיר. כ'זע נאר פיר. אוודאי האב איך געוואלט זיבן מאל. מיט דעם וויל איך. ניין, נאר דא פיר. על כל פנים איז איז ניין, די נעקסטע מעשה האט שוין נישט קיין פשט צו ציילן, ס'דארף זיין אין די מעשה אליין. על כל פנים. ווי איז אויפגעקומען די זיבן? ס'איז א לאנגע שמועס, נישט ווערט. על כל פנים איז ווי מ'האלט דא, נעבעך, איז טראכט אריין די פרוי נעבעך רצפה, זי האט דא יעצט פארלוירן צוויי פון אירע קינדער האט מען געהארגעט, איז זי דארט געשטאנען לעבן זייערע גופים, מ'האט זיי נישט באערדיגט, זי איז דארט געשטאנען, זי האט געלייגט אויף דעם העכער זיי א שק, ותקח רצפה בת איה את השק, ותטהו לה על הצור, זי האט געלייגט אויף די שטיין דארט וואו זיי זענען געלעגן, מתחילת הקציר עד ניתוך מים עליהם מן השמים, ביז ס'איז געטראפט אויף זיי וואסער, דהיינו ביז די ווינטער לכאורה, ולא נתנה עוף השמים לנוח עליהם יומם ואת חית השדה לילה. וואס האט זי געווען באגראבן? ווייל זי האט נישט געוואלט, זי האט געוואלט זען לכאורה אויב, meaning זי האט געוואלט basically זאגן אז בסדר די אייבערשטער האט עס געטון ווייל ווייל מיט דעם איז דא א כפרה, עס זאל כאטש קומען רעגן, משהו כזה. איך ווייס נישט ווי לאנג ס'איז געווען. אבער זי איז דארט basically געשטאנען אז אז פייגלעך זאלן נישט עסן און חיות זאלן נישט עסן, זי איז דארט געשטאנען לעבן אירע קינדער, לעבן די אלע זיבן גופים דארט. ויגד לדוד אשר עשתה רצפה בת איה פלגש שאול, וילך דוד ויקח את. איז דוד האט דא פארשטאנען, לכאורה, אז דא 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 ליגט עפעס, וועגן דעם האסטו געפרעגט וואס עס שטייט דא, עס קען זיין אז דא ליגט נאך עפעס א טיפערע חרון אף אויך, דאס איז אז אז שאול המלך ליגט בכלל נישט ווי ער באלאנגט, שאול המלך ליגט דארט נאך אין יבש גלעד, וואס זיי האבן ארויסגענומען זיינע ביינער נאך די געפערליכע בזיון וואס איז געווען, איז דוד האט ארויסגענומען זייערע ביינער, ויקח דוד ויקח את עצמות שאול ואת עצמות יונתן בנו מאת בעלי יבש גלעד, אשר גנבו אותם, א שארפע לשון, זיי האבן עס גע'גנב'עט, ס'איז געווען א גוטע גניבה אבער, ווייל ווייל זיי האבן עס גע'גנב'עט פון די פלישתים, מרחוב. בית שען אשר תלאום שמה הפלשתים ביום הכות פלשתים את שאול בגלבוע, די עולם געדענקט וואס איז געשען, די פלשתים האבן געהאנגען נעבעך שאול מיט מיט יונתן אויף די וואנט דארט, און אנשי יבש גלעד וואס האבן געהאט הכרת הטוב ווייל שאול האט זיי ארויסגעהאלפן, האבן אים גענומען, זיי האבן אים געגנב'ט, ס'איז געווען טאקע א שלעכטע גניבה, א גוטע גניבה, אבער סוף כל סוף זיי האבן, למעשה שאול איז נישט געקומען צו א ריכטיגע קבר, ווייל שאול באלאנגט אין א royal memorial אין גבעת שאול, ער באלאנגט נישט דארט אין אנדערע זייט פון די ירדן אין חוץ לארץ, ער באלאנגט אין ארץ ישראל. ויעל משם את עצמות שאול ואת עצמות יונתן בנו ויאספו עצמות המוקעים, און מ'האט גענומען די אנדערע זיבן. ויקברו את עצמות שאול ויונתן בנו בארץ בנימין בצלע בקבר קיש אביו, מ'האט אים געלייגט אין זיין טאטע'ס קבר דארט, ויעשו כל אשר צוה המלך ויסר אלהים אל הארץ אחרי כן, עס האט אנגעהויבן רעגענען נאכאמאל. דאס איז די מעשה. וואס וויל מען פון די מעשה? איך ווייס נישט. שווערע מעשה. ס'איז א שווערע מעשה ווייל ס'לאזט דיך מיט אזא שלעכטע feeling, meaning ס'איז ס'איז געווען אזא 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 טראגעדיע, meaning שאול, okay, so basically ווי אונז האבן עס מסביר געווען, איז די נקודה פון די מעשה דרייט זיך אויף די שבועה בשם השם וואס שאול האט לכאורה violated און דאס איז גורם געווען א געפערליכע חילול השם. און פאר די חילול השם האט שאול געדארפט צוריק צאלן. ווי אזוי האט שאול געדארפט צוריק צאלן? זיבן פון זיינע קינדער, שבע שבועה, זיבן פון זיינע קינדער האבן געדארפט שטארבן וועגן דעם. זעסט דאך, פון יהושע ביז שאול האט מען נישט געטאטשט די גבעונים, ווייל ס'איז געווען א געוויסע פחד פון די שבועת השם. וואס האט שאול געטון? לכאורה שאול וואלט אויך געדארפט מורא האבן. נאר שאול האט געהאלטן אז ס'איז געווען א שבועה בשקר, און ער איז געווען גערעכט, ס'איז טאקע געווען א שבועה בשקר. אבער ס'איז נישט ווערד די חילול השם. דאס איז די צוויי צדדים דא. מענדי, וויפיל זעמער אונז? ניין. ניין? די second you have ten we finish. איז. אבער ס'איז אויך משמע אביסל אז ס'איז אויך וועגן די נובי הכהנים. איש הדמים. שרייב עס מער בפירוש. און וואס האט יעצט אויפגעטון אז דו האסט געהארגעט זיבן פון שאול'ס קינדער? ניין, די part נישט. און ס'האט נישט מיט נובי הכהנים דעמאלטס. פשט פשטות איז וועגן די גבעונים. וואס? וואס? אה, זיבן איז א גרויסע number, basics. זיבן איז א general number, א symbolic number. זיבן איז איז די שבועה, די שבע מיט די שבועה, על כל פנים. איז די, איז, איז למעשה, זעסטו די רעגן האט נאכאמאל צוריק געקומען. מען זעט דא אפאר אינטערעסאנטע נקודות אין דוד, מען זעט סיי דוד האט נישט מסכים געווען עובר צו זיין זיין אייגענע שבועה, און נישט נאר דעם, דוד, איז דאך יעצט געווען א חשד, וואס איז געווען צו וואס בלוט בלבול אויף מפיבושת? צו וואס בלבול איז געווען אז מפיבושת זאגט ער וויל ווערן קעניג, און דוד האט עס אנגענומען. יעצט, די נביא וויל דאך אבער זאגן אז אפילו דוד קען זיין האט עס אנגענומען, דוד האט אן opportunity פטור צו ווערן פון מפיבושת און ער דארף זיך קיינמאל נישט זארגן נאכאמאל וועגן די הרג. ווייל דא מוז מען, ס'איז דא א deficit, מען מוז דא אנפילן, ס'איז דא א quota, מען מוז דא אריינלייגן זיבן מענטשן, איך האב נישט קיין ברירה, איך האב געמוזט, מפיבושת איז דאך די זון, די heir to the throne, ער וועט דאך זיין די גרעסטע כפרה. ניין, דוד האט געהאלטן זיין שבועה. וואס? דוד איז דאך האט דאך יונתן איז געווען זיין זיין געשוואוירענע חבר אויך, איך מיין ער האט נישט געמוזט הרג'נען זיין זון וועגן דעם. יא אבער אויב דוד האט טאקע אנגענומען ציבא'ס טענה, איז דו דארפסט אנקוקן ווי יענע צייטן אויך, אז איינער וואס האט א צד אז אים קומט די מלוכה דארף מען מסלק זיין. יא ס'איז א פשוטע זאך. על כל פנים דאס איז די מעשה, ס'איז א ביטערע שווערע מעשה, מ'דארף עס אבער וויסן, מ'דארף עס קענען, דאס איז די מעשה פון די גבעונים, און די עיקר איז מ'דארף לערנען די רשי דארט וואס רשי זאגט אז והגבעונים לא מבני ישראל המה ווייל אידן האבן רחמנות, און אפילו ביז ברוגז עד כאן, זאג איך ווייס נישט ווי ס'גייט גיין.